Hai ripengrang, ian na·simangko ku·chatai rimchaksotaia ia gitalgipa angni video-na. Ian mijalo first ian baita kal·jokna, ian 67 kal·jok, second day ian baita kal·jokna, second day ian 34 kal·jokmo. Da·ode first-oba second-oba na·simangna ian success ong·atna man·jajokmo. Ian na·simangna ian house de ian second kal·e katchakjokmo. Angni house on·atgipa second kal·e katchakjok. Uni gimin ia angni hit number on·gipara ian 62 dongachim, da·ode ia value ka·atajokmo. Da·ode ia 2-ni value 7 donga, ian 67 direct kal·joatajokmo. Acha, jeba ong·china, na·ong da·alo chance ra·e nibone. Jerangan kal·na sikenga, kal·na man·gen. Ianiko chance ra·e nibo. Da·alde haida 12 club ong·enga, haida ong·gakparokmo. Uni gimin na·simang jajrengna nangjawa. Ian first-na contact ka·giparangna bang·a mijalde second chira katatajokmo. Maina·noba ian morning-niko hisaposa ong·enga. Da·o joljol bepilgija niangaina ne. Bepilgija niangaina. Jerangan kal·na sikenga, kal·na man·gen. Kal·na sikjagipade nimangmangeba rona man·aigenmo. Una da·alni house de ian, knalni tarik de ian 7 ja 9 mo. Ia ja 9, 2024 ne. Ia 7 tarikniko niangnamo. 7 tarikni house aro ending-ara baita ong·gen. 7 tarikni house aro ending-ara niangaibo da·o joljolmo. House aro ending. Ia house line de, house line de iano 7 aro 2-an ga·akbataienga ang nikaniode ne. 7 aro 2 ga·akenga, da·ode ending-ara baita ong·genna. Ending de iano 0 aro 5 ga·akengamo, 0 aro 5 ga·akenga ne. 0 aro 5 ga·akenga. Da·ode house aro ending-niko kal·on badiako mai dake kal·na nanggenna. Ian 27, 72 dakeba kal·bo aro 25, 52 aro 07, 70 aro 20, 02 mo, indakeba ulta pulta dake kal·na gualpanabe. Jerangan house ending kal·na sikenga, first round-o kal·jadode, second round-o kal·e nibone, ia 7-ko mo, 7-ko kal·e nibo. Da·alde chance dongtaienga, da·alba 7 de mo. Da·o joljol na·simangna ian somoirangkoba late ong·atjawa aro video-ko bako datjamo, jerangan kal·na sikenga, kal·na man·gen. Da·ode jerangan kal·na sikenga, uarangna hit number on·atna, ian baita ong·gen. Hit number-ko mo. Hit number de ian 78 aro baita ong·genna. Ian 77 dakeba ra·atna man·gen mo, 77 aro ian 37. Da·ode iako ultagenchim ong·ode, minggnikosan ultana nangaiamo, 87 aro baita ong·genna, ian 73-kosan ultae kal·e niaibone. Ian chance dongengamo, iakode 77-kode bako ultagen. Na·simangna ian guti bang·en on·atjawa, bang·gija on·ataigenmo. Da·ode ianiko hit ka·on badiako hit ka·na nanggenna, ian 77-ko hit ka·bone, ia 77-kosan hit ka·e niaibone. 77-kosan hit ka·e niaibomo. Uni gimin da·ode na·simangna aganatna sikenga. Na·simangni nikaniora ia 7-ara house ga·akengama ending ga·akenga? House ga·akgenchim ong·ode, house-na done kal·plaibo, da·ode da·obatai ending ga·akgenchim ong·ode, na·song hisapo ending ga·akgenchim ong·ode, aro jumang baksa melio ending ga·akgenchim ong·ode, ending-oba donatna man·taigen ne. Da·ode iarangkode ra·e da·alde watpaknabemo, ra·e nibo alamala ma·pakna gitade, ra·e nibo ne. Alamala ma·pakna gita ra·e nibo, jerangan kal·na sikenga mo. Kal·e nibo aro chance-ba dongenga iade, ne. Dan·pakde chance dongenga, jerang kal·na sikenga kal·na man·gen. Da·ode iako na·song first-gipa gate ra·chengbone, gate ra·ani ja·mano joljol kal·ani somoi joljol niming kal·na man·a dakemo. Gate ra·bo, uni ja·manosa na·song niming kal·atbone. Da·o joljol na·songna ian last-gipa final na·songna bang·e ra·bajaenga, bang·gija ra·baengamo. Ianiko na·song kal·atna man·gen. Da·ode baita ong·genna. Sorry ne. Ian 02, sorry. 02 ra·atahabamo? 02 ra·ataha. Da·ode 08 aro baita ong·genna. 54 aro ian 54 aro anga name na·songna isape on·atengane. Aro beta ong·gen 64 mo. Ia. Da·ode iako ultagenchim ong·ode beta ong·gen 41 aro 45 aro 80 mo. Ia. Da·ode ianiko badiako hit ka·batna nanggen. Ian bang·eba ra·na nangjawa mo. Bang·eba ra·na nangjawa. Ia 54, 45-kosan hit ka·kale niaibo mo. 54, 45-kosan hit ka·e nibo. Da·ode iarangkode ulta pulta dake kal·e nibo ne. Da·ode ia ultagipakode alamala tangka ma·pana gita kal·e niaibo. Da·ode ian hit ka·na nanggipade kosak line ong·enga mo. Kosak line ong·enga, jerangan hit ka·na sikenga, kosak line-ko hit ka·bo ne. Debona ian na·songna jerangan tari kal·na sikenga, tari kal·na man·gen. Success ong·gijani bangke dongjawa da·ode mo. Da·ode iano 7 aro 0 mo. 7 aro 0 aro 6 aro ian bata ong·engana. Ian 3 mo. Jerangan kal·na sikenga, iniko tari kal·bo ne. Sorry ne, 3 ong·ja, ia 4. Ia. Ia mo. Ianiko tari kal·ataibo ne. Da·alde chance ong·enga ianon. Jerangan kal·na, ulta pulta dakeba kal·bo ne. Da·ode ia 0-ni value 5 donga. 4-ni value 9 donga. 2-ni value-ra, 7-ni value 2 donga. Ia 6-ni value 1 donga mo. Iako na·song ulta pulta dake tari kal·bo. Chance dongenga, namen nikenga an·tangde mo. Ianiko tari kal·bo. Ba na·song nikanio, iano kal·jao dake nikgenchimode, angni on·atgipanikoba ka·atnaba man·taigen. Aro angni da·si on·atgipanikoba gojao dake nikgenchim ong·ode, ianikoba tari kal·ataibo ne. Debona da·alni video-de iarangsan ripengrang. Mingsa ian dake na·songna kobor, jerangan kal·na sikenga kal·taina man·gen. Contact ka·na sikgipade ka·na man·aigen mo. Contact ka·na sikgipade ka·na man·taigen. Ian mijalba ian angni on·atgipa second-chi kal·e kata mo. Ia second-o manderang bang·batan man·toka, mitamde man·tokja mo. Maina ra·gijagiparangde man·tokja, ian first-o i·bajaoba second-o i·banaba chance donga ingiparangde, nike hisape kal·giparangde man·toka mo. Debona da·alni video-de iarangsan ripengrang. Nisoenggipa sakantiko sakskin nianina pilakkon mitela, pilaknan bye bye.